Reseitas doméstika atu sa'e, maka ema hotu tenke fó kontribuisaun, no governu tenke iha polítika di'ak hodi hasa'e produtividade iha rai-laran, no redús dependénsia ba produtu rai-liur. Deklarasaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada Fretilin, Antoninho Bianco, liuhusi intervensaun iha diskusaun orsamentu retifikativu kuarta ne'e. Nia afirma, produtividade sa'e tanba servisu, tan ne'e governu labele hein de'it povu agrikultór sira. Governu rasik tenke book an halo polítika oioin, oinsá bele hasa'e produtividade iha rai-laran hodi redús importasaun. Qual é a forma para ita bele atrai ema halo produsaun iha rai-laran, para labele halo dependénsia ba produsaun rai-liur? Porque hatún pobreza tenke hasa'e produtividade. Hasa'e produtividade tenke servisu barak. Servisu ne'e hein de'it funsionáriu nian, ou servisu iha parte ne'ebé ke governu tenke halo. Inkluindo mós dependénsia ba sorin internasionál ita bele hatún ka lae. Ou dependénsia ba timoroan, timorizasaun instituisaun para hatún mós dependénsia ita-nia maluk servisu. Iha fatin hanesan, deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento dehan, polítika governu halo redusaun ba taxa susar atu hasa'e reseitas doméstika iha rai-laran. Liu Ministériu Finansas ho Autoridade Aduaneira. To'o iha ne'ebé ita-boot sira-nia kapasidade atu kontrola sirkulasaun tabaku ilegál kuandu ita tau impostu sa'e maka'as hanesan ne'e. Mas na realidade governu labele fó resposta katak sistema kontrolu ita-nian ida di'ak atu garante katak ho ita hasa'e taxa ne'e ilegál mós la tama, dalan tikus sira mós ita blokeia. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Finansas Helder Lopes hateten, liuhusi orsamentu ne'ebé mak iha, governu sei haree to'o iha ne'ebá, tanba polítika governu ba oin mak tenke hasa'e produsaun iha rai-laran no redús importasaun. Madalena Horta, STL News.